Deuteronomy bung som thum palina tin Moses chu Moab phaya tangin Jericho zona nebo tlang Pisga tlang chi pa chuan a han chowa tin lalpan Gilead ram zong zong dan thlengin a entira Naphtali le Ephraim ram zong zong Manasseh le Judai ram zong zong a thlang lam tuifin riat thleng chimram le tung khopui Jericho phai ruam zoar thlengin tin lalpan hnena Heram hiani Abraham ate Isaac ate Jacob ate nena itha te kalape ang tia che chama ka lo tiam kha amu zong ka mu tir phot chia nima sela chuta chuani kal lovang atia chuti chuan lalpa chia lo Moses chu lalpa thuangin Moab rama chuan thita a tin bet pior zona Moab rama ruama aphuma nima sela athlan chu tun thlengin tuma in an hrelo Moses chu thi chuan kumza le kumsom ni mi ani Amit a thim lova atha po athum chuang lo tin Israel tha te chuan Moses chu Moab phaya ni som thum an ta chuti chuan Moses su na tra ni te chu alo top ta a tin nu na fapa Joshua chu fin na thrawin akhata Moses chuan achunga akuta nga awangin tin Israel tha te chuan a thu an zoma lalpan Moses thu pek ang chuan antia tin chuta chin chu Israel te zinga Moses anga lalpan mai chan mewa abiak zol nei reng anom talova chin chiana te zong zong le thilmak zong zong faro le achia lo zong zong nen le ai gupta ram zong zong a entira kutchak tak le hlom tak tak te a Israel mi zong zong mit mua Mosian ati ang tivete